Sí puedes hacerte un diseño de sonrisa, porque generalmente en este lo que hacemos es tratar de balancear la oclusión, y al final del diseño lo que hacemos es entregar una placa miorrelajante como esta, que es una plaquita que se coloca en la parte superior para que cuando tú duermas los dientes, las carillas o las coronas estén protegidas, y también te mantenga esta parte de la articulación balanceada y no tengas ningún problema a la hora de dormir o cuando haces movimientos con tus dientes, que generalmente es apretar o hacer hacia los lados. Entonces sí se puede hacer y lo manejamos y lo controlamos con una placa neuromiorrelajante.